Azul fell-awen. Tanemmirt tameqqrant i terbaɛt-agi n TQ5 i d-yedlan ar ɣur-neɣ ass-agi, ar tmeɣra-agi n yennayer i d-ihegga le CAM i tikkelt tis 20. Imi ɣur-neɣ tura 20 iseggasen seg wasmi i tettidir, seg wasmi d-tlul tiddukla-agi-nneɣ. Sen-iniɣ tanemmirt tameqqrant, sen-iniɣ yennayer aseɛdi, yennayer ameggaz, aseggas ameggaz. D win nessaram d win ad d-yawin lehna akked talwit akked tumert di tudert-nneɣ, di tudert n Leqbayel. U nessaram tamurt n Leqbayel d tamurt ara irefden iman-is akka ar zdat. Aseggas ameggaz. Tanemmirt i la télé TQ5 i d-yusan tcebbeḥ-aneɣ tameɣra. Aseggas ameggaz i yakk Imaziɣen. Yennayer ameggaz i Leqbayel anda ma llan. Tanemmirt i TQ5. Ssarameɣ-awen talwit d lehna, d ayen akk i tessaramem. Tanemmirt i TQ5. Yennayer ameggaz. Aseggas ameggaz. Aseggas ameggaz. Azul fell-awen. Aseggas ameggaz i yakk Iqbayliyen. Ferḥeɣ s TQ5, la télé-nneɣ tajdiṭ. Anebdu-yagi iɛeddan, nruḥ ɣer tmurt, nmeger-d, ngmer-d daɣenni, ttɣimiɣ nekk d yemma. Ihi ṛeggmeɣ-as ayen akk i d iyi-d-tenna, leqceɣ-t, ṭṭfeɣ-t-id akk. Mačči d ayen ad awen-d-awiɣ ass-agi, ad awen-d-awiɣ kan akka cwiṭ s tewzel. Ufiɣ-n teqqar abulali, fiḥel ma nniɣ-d d acu-t, ad nuɣal ad t-id-nini. Ihi nniɣ-as, ay abulali, ulac wi ṣubben ur yuli, ay abulali, kra yulin yiwwas ad d-iɣli, ay abulali, akken llan medden ad nili. Tarzeft n Jeḥḥa. Melmi trezfeḍ a Jeḥḥa, ass n rrcac tagut leɣmam. Seg ugris n Lkanada ɣer tmurt anebdu yerɣan. Xerṣum d leḥbab nemwala, d wedrar i ɣ-d-irebban. S wezɣal wellah ma nḥulfa, tasa d wulawen myufan. Ay abulali, a wi ṭṭsen ur d-ittaki, d yemma-s ma yurga iɣimi.